СадаӀа шех шу бахьана дохьуш, хьакъ дала, оха важа дина дохьуш, хӀинца хӀун дина аш, хьо хӀун дина валлина, хьадиса? Ас къаьркъа мел ву. Къаьркъа мел ву. Эхь ца хета, хьо бер дохьуш, къанно саг бу хьо дохьуш, диту же, тер бу дохьуш. Хьо хӀун дина валлина? Таблеткаш мел ву ас, Рамзан. Шу вообще бехам, шу таблеткаш. Эхь ца хета, хета дохьуш. Хьайн дехнена эхь ца хета. Хьо хӀун дина валлина? Хьо ма ю цхьа буц хьажа, и баьццара свитер ю хьажа. Ай, ца баьччи, эхь дуьйла дам. ХӀун дийр дара теша? Кхин цхьа валло. А чу валло? Аллах. Кхочу хьо валло кху тӀе. Машалла, даду, хӀена хен дӀавахьа. Цхьа шовкъ духу со, ша боху, балур ма бац. Да, я, кеммиш ма веза, ма. Рамзан, сан вон, дӀадеза, Рамзан, ас дӀадеза, хьо вийчи ца. Хьо беху, миша лаьцна. Я, ма ду, хьо я, де, да, я, ша шу йийца ма ца. Беху, бам шу бехк, бам шу цӀа болче бехк, бари, бам да. Аха, бам, иш да, баш, хьо де бо. Вай, вай, вай. Керлаш со ду боху, хаза настроение яр со доху. Самукъ даьлла со. ХӀокхара йолу настроение дӀаяьккхина со доху. Йолу настроение дӀаяьккхина. ДӀаяьккхина, Рамзан. Дела дӀаяьккхина. Полный настроение дӀаяьккхина со доху. Полный настроение. Полный дӀаяьккхина. Рамзан Иванович. Тхоьца Пятигорске ван, хьалван, дела. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ӏумар КВН? Эй, брат, ну! Я кеп магин сразу вайзи сона, ца кхуша дуай, да ца бох. Алейла, Ӏумар, ма чӀогӀа реклама езар вай. Ца проблема яц реклама. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Проснись, родная, олуш, салют. А? Харион, юха цунна наб ца кхетахь, са бехк бац. Мегар ду. Алей, Ӏумар, цхьа да вохуш вац кху чу. Ваша! ХӀун бо? И тю, тю, олуш, салют, чу вай. Давай, и тю, тю, цхьана дия, Харион, вайга, рау, бау, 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 бе яц. Алло, мегар ду. Гуш ду къон, Ӏумар, товар дӀадоьжу да, да. О, всё, приход должен. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Борш валат, и вол олуш, салют, тю вайга. Ух ты. Хьан вол хьаэца дияц лаьцна? Эц вайла. Хьаэца, хьан вол? Вайла. Ва хьаэца. Яккха, Ӏумар, реклама. Давай, хьо со кхоллаш ву. Сабар де. Буквально а 2 секунды ча кхица оьшун, Ӏумар. Реклама, проблема яц. ТӀаккха яккха. Давай, тӀаккха яккха. Сабар де, ваня, давай реклама. Хьадерзалай, ма яккха кхуза, ма. Салют, я ца салют, я тхо реклама яш, ну сабар де. Салют, салют. Цара, каде ма ду. Сабар де, цара. Мел чӀогӀа ю ала? Салам алейкум. Ва алейкум салам. Нежданчик, салют, ты. Йолуш ю. Гайо, ролик хӀинца выложить ца йина, нах уже чу оьхуш бу. Со вообще хьо тӀаьхьа кхуьуш вац хьуна, со ваша. Дика яра, Ӏумар. Со тӀаьхьа кхуьуш вац хьуна. Где торт Ханзалы, да, а? Я ещё вчера отдал я торт. Попроси прощения у Ханзалы, да. Ханзала, всё, я тебе торт куплю ещё один. Всё, да. Всё, прошу прощения. Ахмат Сила. О, если не сказал бы Ахмат Сила, то всё, да. Да, я знаю, точно да. Всё, да, да, 100%. Ахмат Сила. Дика мел деш хӀокху чу? Марш ду. Автошкола, автодом ю? Дера, е-мое. Хьо сан кӀантана аша ца дахьа, хьо со просто хӀаллаквина, хьо тӀаьхьа шин кӀирнахь 60 машен юхайна кхо. А ты, отец, 60 машен? Дера юхайна. А вообще переживать хӀунда ду? Миллиардер вац хьо? Миллиардер вара-кх ши кӀира хьалха. ХӀинца миллионер ву. ХӀара хьалха иштта дӀадоьдахь, тысячанер хир ву. Хезал, со ваша, хьо хьайн отец хиларе терра строгий ву, цундела придираться деш ву оцу кӀантана. Нийса боху, суна хета иштта. Цундела вай проверка йийр ю, симуляторна тӀедоьлла вай. Проблема. Гуш ву, молодец, хаза шен ремень дӀатесна. Вот. ДӀавеллин шу тӀехьа. Хьан дӀавеллин, всё, хьаяй. Ва, ва, дӀакхаьчча. Хьаяй, хьаяй, выходи, выходи. Ситуация сложная, но переживать ма де, исправим. Хьайицал хьайн кӀентан данныш. Кантаев. Ух, ничего себе. Хаза ма ю хӀара глобус. Хьажал, хӀара хӀокху мелла сиха дӀадерзар ваших интересах ду. Нийса ду. Кхана дуьйна занятеш дӀайолор ю вай. О, Ася, хӀара дера еза ас айса лазийначунна дӀаяхьа. Короче, тахана дӀайоло вай. Эй, форсаж, хьавела кхуза! Любишь? Да. Ничего себе. Делахь, саций цхьа хӀара ду аьлла вид яц, цхьа ца волу цхьа. Цхьа нормально йо, но цхьа къаьхьа де дац кхо. Но Ӏийса кортам дӀабаьхьна. Oh, I love you. Жижиг галнаш, жижиг галнаш. Амма чӀогӀа хӀумаш, амма хаза хӀумаш яц. Хаза шорта гӀазкхи мотт. Я, ма, не вана. А гӀазкхи мотт муха бийцира Ӏазар цига? Я, банжара, ванжа, бежа. А, ли, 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 тӀе хӀун боху? Божа, божа, бегер ма. Германский бу и. А? А, тӀе хӀун боху? Да, кожа, пуча, копа, ба, бежан. А, ли, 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 ли. Мана кевам. А, ли, цхьаъ хир ю. Каша куч. И каша куч боху ду. Пестил не або. Пестил не або ду. А, я, место твоё не або. А, ю ала хӀун дара иза? Каша куч, мена бич. А, бера бич ба. Мана бич. И боху ду, бич. Бич я боху ду. Хьадехна 500 рублей ладур ду. Хадола, со хьеро фун. А соьга хьадехна 500, а сон дама, а то реводи, Алло. Алло. Со вац хьуна. Алло, Закан-Юрт. Закан-Юрт. Со вац хьуна, Ӏасаб. А те, хьан ца лой, со вац хьуна. Давай, на, суна де, да, на, со айху валла. Дуй ба хьайн, дуй ба къора, дуй ба хьайн дел дар ял. Ӏасаб, а суна де. Дуй ба къора хьайн дел дар ял. Дел бет ко дар. Дел бет тор дар, дел гайнор дар. Ва беху маю. Ӏасаб, дел бет. Ну и как же без ироничных шуток между коллегами? Именно ими и будет богата программа. Балавдиот, микрофон чу мохь ду а, маккиг сан я ау ха али. Шу ши цхьана ау хилчар кем раз из до. За, за, воля. Новый год. А, короче, с Новым годом поздравляю, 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 поздравляю. Ассаламу алейкум, де дика хуьлда шун массане. Джайрахский район ер. С территории Лежгинского водопада хьадогӀуш хи ду ер. Аьрзи яхаш тикаш доккхуш хи бӀаьргдайна худ ма дийшан, бачокаш чу, шушаш чу. Е хи ду из доккхуш дар. Эликсир молодости ду яхаш, геттар чӀогӀа пайдане ду яхаш, дегӀа дуцаш ду е хи. Из бакъ доцург аз дӀаяхаш хӀук, бакъ ду шун, бакъ доцург. Хьугна нуса кезик хи ма даз. Мала. Фу даьхкина, бӀаьрсал хьежа. Чам бозу ду и хи. Мухажир. Фу даьхкина, бӀаьрсал хьежа. Чам бозу ду и хи. Мухажир. Де да, да, а. Сигерг уж волша. Мел дик дишо кечи. Хьан эц хьай мороженое? Ой, хьан син цӀена, хьай мороженое, хьай эцна, ма дот йитас. Да вона забар би моя цари. Хьан хӀу ду хьажо? Из буьх цех цех кайо, индус проклятый. Джимми, Джимми, хьача, хьача, бухтар нона век. Бих ма байрио. А вежда хьон. Охунам хуьлуш де кел даьллера уже да. Хьо хаза нормально, кӀант ма ву тӀехьаьжна, лекха волуш, маж йолуш. То, давай, зай боле жан, ваша веш, дӀавели дон. Собаде, ваша. Ай, дов деш ву. Ваша хозяйка телефон, чхьа йис мегес. Вася вистхили. Хозяин, вот эхи телефон ма тола, яла, со, со йитна, со йитна, со йитна, всё, давай, цӀа ву. Собар де, эй, эй, ауда, эй. Хьалар тӀе Ӏуйда муфтият, Ленин комитет кхоьллина Ӏаш бацаш дон, и доьзалш дайста къаьстий дон. Амма аьтта тӀе Ӏай зуд. А, са зуда яц и ваша. О, хьан зуда яц, хьен зуда ю? Аса телефон лачкъинчу зуда ю. О, хьалар тӀе Ӏуй, хьан не зуда? Хьая вахтелу, хьанга лачкъина, хьадича. Хьуьш дежурный вац чу волча ву, цунна ги. Хьуьли телефон. Лечи! Ой! Ӏела телефон, ну, сиха, цунна зуда йитина ала, охьа накъоста телефон тӀе. Ва муха цунна зуда йитина? Йоккха истори, телефон тӀе. Ца йитина ала, Ӏела, зуда ма йитина ала, короче. Давай.